Vhiki leri nga hundza eka Dikagong, Akani u dyondze swo tala hi mayelana na mixaka yo tala ya PPC. Se u tiva swo tala na leswaku i muxaka wihi lowu a nga wu tirhisaka naswona leyi i dyondzo leyi a yi kumeke eka tatana Mpfuni na ku sindzisa ka mhana yena leswaku a tirhisa PPC. Xana vanhu va le Dikagong va yi khomele yini vhiki leri? Ku tshama ku ri na ndyangu lowu nga eku akeni endhawini liya. Se ke, a hi yeni eDikagong laha ku akiwaka kona. Vaakatiko va Dikagong, hi kombela mi hi lomba tindleve. A hi hi khensile hi khensile. Hi khomeleni nyana ku hosi va ha khomeke nyana swin'wana swa nkoka. Naswona va ni kombela leswaku ni mi byela ku ri mi nga va heli mbilu va ta fika hi xinkarhana. Hayi, hi ku titsongahata lokukulu swinene muchaviseki. Hina van'wana hi siye switina le rivaleni le handle le swi ri hana mulanguteri. Hi kombela mi hi lehisela timbilu, hosi va ta fika sweswi hi ta mi tshunxa ku nga ri khale. Hayi, a swi vi tano ke murhangeri wa hina. Hina van'wana ha ri na mitirho le makaya leyi nga hi yimela le. He muxaviseki, mi nga ni byela la xana n'wina mi swi vula yini loko hosi yi rhamba nhlengeletano ku tlhela ku va yona leyi hlweleka eka nhlengeletano leyi yi nga rhambiwa hi yona e mani mi swi vona njhani mara mina e ntsumi a yi dlayiwi hosi va ta hlamusela hi voxe ku ri va hi lavela yini kambe me lexi nga ta mi byela xo i ku ri mhaka ya ko yi hi khumba hinkwenu vaakatiko matshamelo ya hehe ni mabindzu ya hehe swi le rivaleni leswaku etisemende leti hi nga aka hi toho a hi ta xiyimo xa le henhla na switirho swa kona yima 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 ni ku khoma nomo ho yi tlangisa a hi swona wa tlanga ni ri u vula ku ri hi te la ehombyeni ku ta vulavula hi tindlu ta hina tindlu ta hina leti hi nga na vun'winyi bya tona Walawo a hi mavulavulelo ma kahle ka vurhangeri bya hina. Sweswo swi komba ku delela na rinyadzo sweswo. He, manana muaki, kasi tindlu leti hi tshamaka eka tona a hi ta hina. Ta hina. Mavo, mavo, na n'wina mi pfumelana na mina. Se ke, ni hambukile kwihi kwalaho? Xa kahle i ku, hosi hi va lava va nge le ku dirayivheni va nghena. U ta tirhisa mavulavulelo yalowo ku vulavula na vona. Eh, tanihi murhangeri wa n'wina ni vone swi ri swa nkoka leswaku hi hlangana haleni ku ta vulavula hi vuhlayiseki emakaya ya hina mi nga mi tivutisa leswaku ni vulavula hi yini kambe endzhaku ka timpfula ta matimba leti ha ku naku hi vone tindlu to tala ti sungula ku hlakala na miako yerhu yi va eka xiyimo lexi nga tsakisiki ni vula xo hlakala Endzhaku ka loko ni ta va ni swi vone eka maphepha-hungu na loko ni ta va ni rhendzelekile na miti ya hina namuntlha, ni vona swi fanerile leswaku ndzi dyondzisa no pfuna vanhu va mina ku vona leswaku hinkwerhu ha hlayiseka. Xana ni nga mi rungulela xitori xa mina? E, ku sukela loko na ha ri xijahetana, ndzi vonile no va mbhoni loko ku akiwa miako hinkwayo ya laha Tribal. Miako leyi a yi akiwanga hi semende yin'wana na yin'wana, E-e, kambe hi ya PPC. Sweswi ndzi xikhalabyana, ndzi fambisa tiko tanihi hi leswi tatana a va mi fambisa ha kona, ku kondza va rhwala misava hi xifuwo. Ni pfuxetile no engetela miako hi ku tirhisa semende ya vito rin'we ntsena ya PPC. PPC i semende leyikulu ya khale naswona hi yona yo tshembeka laha Afrika-Dzonga. Mo ni tshika ku jikajika ni mi byela mhaka, hikuva van'wana va n'wina Va nga hleketa leswaku hayi se na jamuka kumbe se ta ndzi lahlekela. Miako ya Tribal hi leyi ya ha yimile hi mhaka ya semende ya PPC. Hosi i hosi hi vanhu. Leswi ni swi vulaka mi nga yima na swona kumbe mi nga yimi na swona, kambe ndzi vurile. Mina tanihi nandza wa n'wina ndza mi kombela leswaku hi khomana hi va nyandza yin'we, hi va vanhu lava hlakulelaka vumundzuku bya tiko rerhu na vuhosi bya rona. Ku suka namuntlha ku ya emahlweni, a ndzi ta ku, Ndyangu wun'wana na wun'wana laha Dikagong, hambi wo sungula ku aka, wo ngetelela kumbe wo antswisa, ni vula ku, hambi muako wihi kumbe wihi, a va vone leswaku va tirhisa semende leyi nga ta va nyika guarantee, ni vula nkoka wa mali. Loko ku ve hinkwerhu hi tibyela leswaku hi lava ku aka miako leyi nga ta va kona malembe na malembe, a hi akeni tindlu ta hina ti tiya hi ku ti tirhisa semende ya PPC. Phela a swi vuli ku mina tanihi murhangeri hi mina ntsena loyi a faneleke ku etlela eka yindlu yo tiya ya manyunyu. E-e. Va ka PPC va lava leswaku hinkwerhu ka hina hi etlela eka tindlu to tiya ta khwalithi, swi nga yi hi xiyimo xa munhu. PPC hi yona yi ri yoxe leyi ku sukela evutsongwanini bya mina a ndzi tiva yona. Leyi yi tirhisiwe ku suka kwale ka vakokwana swi ta eka tatana na mina sweswi hi na vana na vona va titivela PPC ku nga vuhlayiseki bya vana na mindyangu ya hina. Xibamu xi vele etindleveni Ndhavezitha. Mi vulavurile. Na mina ni tiyisisa leswaku PPC yi na khwalithi naswona hi yona na mina ni tivaka yona ntsena. Sweswi ni tiva no dyondzisa jaha ra mina switsongo leswi ni swi tivaka hi PPC. Ku kotisa leswi tatana wa n'wina va mi aveleke vutivi loko ma ha kula. E, ndzi khensile manana muaki. Leswi ana se ni nga dya nkarhi wa n'wina, ni ta vhela ni songasonga. Sweswi mi ni vonaka ni vuya eka plant ya PPC leyi vuriwaka Dwaalboom eThabazini. A ni heleketiwe hi nkulukumba Mupfuni, lowa n'winyi wa Bathusi Hardware, hinkwenu ma n'wi tiva. Hi dyondze leswi semende yi endlisiwaka xiswona. A hi mhaka yo olova tanihi laha mi swi ehleketaka ha kona. Ku suka eka ku ceriwa ka ribye ku fika eka leswi vuriwaka clinker. Hi leswo a va fanele ku yi durhela. Semende leyi i ya xiyimo xa le henhla. Lero kahle-kahle a hi vo hi nyika. Eh, kumbexana a ni fanele ni, ni, ni va byela va engetela ntsengo wa semende. Eh, vanhu va mina, xa nkoka hi lexi. Ndzi endlile xiringanyeto eka Mister Goodwill, wun'wana wa vavanuna lava rhangelaka PPC la Limpopo, leswaku va fanele ku ta kwala Dikagong ku ta hluvukisa vaaki leswaku hinkwerhu hi ta antswisa vutomi bya hina. Va ta hi dyondzisa hi semende no aka miako leyi tiyeke. Mina tanihi murhangeri ndzi lava ku vona muganga wa mina wu akile miako yo saseka. Ndzi tlhela ndzi vuyelela. Ndzi tshemba khampani leyi nga na kwalomuya ka 130 wa malembe eka bindzu ra tisemende. Rito ra mina ro hetelela, a ku na lexi nga hi hambanyisaka loko ho yima swin'we hi tiya bya muganga lowu akiweke hi semende ya PPC. Lava swi tivaka kahle va ri, Together we are stronger. Se ma swi vona ku ri miako ya hina a yi ta tiya njhani loko hinkwerhu a hi ri na vurhangeri byo fana na bya Hosi Phuphu. Ku tlula kwalano, loko varhangeri va hina a va tinyiketela eka ku tiva nkoka wa xidzi xa semende na miako eka tindhawu leti va ti rhangelaka, ku fana na leswi Hosi Phuphu a nga endla swona loko a ya eka ndhawu ya PPC. Mi nga kayili xiphemu xa ntlangu lexi landzelaka xa ku tiya ka Dikagong, ku tiya hi rona tikonkulu. Nghena eka Facebook page ya PPC Africa na Twitter page ya at PPC underscore Africa eka Instagram at ppc.africa ku nghenela mphikizano wa vhiki na vhiki laha u nga tiwinelaka masagwadi na ku nghena eka nxaxamelo wo wina masagwadi lamakulu emakumu ka ntlangu wa swiphemu. PPC Strength Beyond.